office a hi, NCST, National Commission for Scheduled Tribe hihen, ipi office hijongle, document submit a hiche chu, Kuki tilou chu koiman ima het, het lou. People's Movement hi isei nom uvin, itong nom uvin, itong thei pouvin, organization ijat um ham, CSO A to Z um in, thingnoi kiloikhomna jong A to Z um in, bazar nikhat kikha jongle, kikha ni lhum jou lou. Nikhat nikho tha jong i-it nalai u hi na. Hichan geiya mi chip te chu ipi mu diu ham. Ipi atile separate administration nang le kei mipi igenthei uva, adia hinkho chan hon administration separate in de i demand le jing lai tah uva chu, i vote man lu tah uva i lhendoh ho chu. Hilanga Meitei, eidou teu, eigal teu, chenna khopi, assembly a khu, pan teitei ding atiu ham. Ministerial berth chan teitei ding atiu ham. Deputy CM post chan teitei ding atiu ham. Tuibong a kihou thei lou ham, New Lamka a kihou thei lou ham. Tengnoupal, Churachandpur, Kanggui, Saikul, kihou thei lou ham. Ibola langa hoi chi khala khala ham. Thil khat ibol got le, thim in, ground realities ne poi, ikiti ne ne na. Kipa umin, mipi jouse hin, ilunggel uva idei u chu SA ahi. Ahivangin, eiho lunggel chi a ikisei mo uva ahile, athi ho jong isumil tauvin, akiu a kikai ho jong isumil tauvin. Ahin, a insung mite ding igel a ahile, lainat um in. Hiche kiu chu hilouvin, hiche hi ache be kit na ahile, tua lamkai pan jong ahin seitan, khulanga jong kahin seipeh u ahitan, hukum in jong ahin seipeh tan. Hitia hi, ithip uva ahile, mipi hi angol ham tia eikigel nau jong um ding ahi. Mi jousen, ilunggel uva, idei u le, isei nom u chu, People's Movement ahi. Na, diam? People's Movement hi, isei nom uvin, itong nom uvin, itong thei pouvin, organization ijat um ham, CSO A to Z um in, thingnoi kiloikhomna jong A to Z um in, koimacha asei ding umlou. Tuni khoi lai mun a isei thei u hi, phattheiboh chang ihiuve tia kilah diu hi. Na. Tunin, ilamkai ho hi, doi a kibol dan in, pao ngam louvin, mi ho noiya, tou tak, ding tak, che tak tia, min a command a um dan in aum in, hiche vangset um tah ahi na. Ahinla eiho vang, mipi ho vang, hitobang a chim lou diu ahi na. Hitobang a chim lou diu ahi. Government in touvin tile din diu, ding uvin tile tou diu ahi. Hitia chu kiphin lou uva ahile, donkham hilou diu ahi. Tuni khoi umchan avet uva, noise thei ihi jiuva, noise tah itham u ahi. Tua vang, noise a um talou diu ahi ti hi, mipi in igel lhah u ngai. Kei jong katong thei in, ken jong kasei thei in, ken jong kabol thei in, ken jong pan kalah na ding um e ti pa hi, eima chang cheh kigel uva. Hiche uva chu eihon hiche movement lolhinna dinga, itohdoh soh kei u angai in ahi na. Tuni khoi, bazar nikhat kikha jongle, kikha ni lhum jou lou. Nikhat nikho tha jong i-it nalai u hi na. Hichan geiya mi chip te chu ipi mu diu ham. Tunin gel u te. Hichan geiya chu chip mu hi, ikichang ngailut thei dan dan u. Na. Greedy ihi dan u, jealous ihi dan u hi. Nikhat nikho tha aman ding jong i-it u, nikhat dukan kha ding jong i-it u. Hiche a hi tuni khoi normal tobang a mai tan. Hichun sopite ho, tu hi imut phat ahi tapon, khahdoh phat ahitai. Ti hi tuni khoa iseidoh nom kit na chu ahi. Thusim tamtah umin, kivaihom dan jat chom chom tamtah umin, kitilkhouna thei jong tamtah umin, ahinla athupi pen chu, hiche jouse chu ihet soh kei u ahi. Mi jouse alen pen a pasal neo pen geiyin, koi chu koi a, koi hin iti kalson a, koi hin iti vaihom a, koi hi koi noiya um a, koi hin hoilai thupeh som a la a, iti kivaihom, ihet soh kei u ahivanga, apuja a ding le aseidoh a ding umlou. Tuni khoa hi, chulai muna kiseina hi, ipi bola lai muna kisei ham tia le, kailhanga um ho jouse jong jahen lang, mipi jouse jong jahen kiti ahi na. Pakai Jesu leiset a ahung laiya chu, hou lamkai hon anung ajui naisai lou ahi. Aninga adem u ahi na. Hichun ama Jerusalem jong agaosap in, athi nungin Jerusalem Abonchan keiyin akichai u ahi. Ahinla anungjui ho chu, nunao chapang ho, na, lensem ho po ahi. Ahinla, ama hungna mission chu alolhing ahi. Hichu tuni khoa nang le kei jong ichan pha ahi. Hitobanga chu tuni khoa hin, milen milal hon vang khohsah ponte. Eivang milham eiho, athohgim thei ho, akho kihal ho, a insung mithi ho. Tuni khoa ipi bol u ham. Ikipat phat u ahitai. Lungneo louvin pan laute ti chu chomcha khat a gaseidoh nom ahi e. Kipah e. Kipah e. Ken hin jom kit tang teng. Tuni hi ahung kikalson lona pen hi People's Movement Campaign ahin. Mipin asei bangin, ijauvin, lamkai hon jong talk show ahiloule discussion hoilai lai hotel hon lang hoilai hijongle isei uvin ahin. Apotdoh ding figure umlou ahi. Keiho hi aching chi jong kahi deh pouvin, ahethem, aching jo cheh jong kahi deh pouvin ahi. Hia chu, jo khamkham a chu, pohnat val jeh a chu hung kipodoh ahin, hiche hi mipi lah a pohdoh angai tia chu hung kipodoh ahin, mipi imin u tobang hitan ahinla, a figure ding, a leader ding chu khat angai e, ti dan a chu hung kipodoh ahi. Keima gel dan a hi, loi le pai ten, itobanga agel ding ham, kahepon, nangho itobanga agel ding ham, kahepon. People's Movement hi iti hung doh ding ham, hiti hi kei gel dan, kei lah dan. Mi khat, mi numei ham pasal ham kahepoi. Tobang mi chun, People's Movement hi, hin lamkai hen lang, akingapchahna hile. Koiman kham da hen. Koi organization in kham da hen. Aboldoh a ahile, mipin hin jui dem dum a ahile. Hiche mipi ho chun, ka lamkai hi tia a accept a, ahin jui dem dum ding le. Hiche minu mipa a lamkai doh pa chun, kei kahitai tin lamkai a baton chu kilah da in tin, mipi ahung khahdoh pa chu, hiche phat teng le chun, aman election abol ham ahiloule, CSO inei ho, Inpi abolsah dem, koi ham khat bolsah in tin, amaho, hiche lai ajui dem dum mipi hon, kilhen hen lang na. Amanu amapa chu alhen kit uva ahile, okay, lhang inte ti jong katahsan in ahi. Iham tipi a alhen talouva, midang khat amaho kah lah a chu, tahsan thei tah khat alhen doh ahile, ana pandoh nu, ana pandoh pa chun, nomo phamo sah da hen. Ajeh chu, thutah le right cause fight mong mong dinga hung doh ahin, atukpa People's Movement chu ignite abol ahitai. Ignite abol doh jouva chu a spearhead pa chu democratic tah a alhen ahi. Ama kilhen doh a, aman a lead pei le okay. Ahin a mipi ho chun, amaho lah a mipi khat ahilou koi ham khat chu alhen doh a, ama chun a lead jongle okay. Chu chu democratic ahin, sot jong sot ding ahi na. Hia chu People's Movement iti hung doh ding ham o, tia mi hi sei sei jeng chu spontaneity ngai chu na. Anjo a kasei, charismatic figure khat chun mi chu eta ahin kaidoh teng le out of spontaneity na. Spontaneous tah a ama alungsung from within a ahung kaldoh a, ahung sohdoh teng le chu sot ding chu. Tua hi People's Movement bol taute tia CSO leader khat ni khat kilheng hen lang, nangin hin pan o kiti le, ama pau chu convince lha kit lou mai thei na, a mipin jong dei kit lou mai, hiti khat chu hi. Hia chu hitabang khat chun People's Movement chu hung kisemdoh le ti chu keima lah dan ahin, hiche tahsan puma chu hilanga hi, KSO CCpur ahin, KSO General Headquarter ahin amani kakihoupi uva, phatna kahin lah uva, chule lai kahung masang uva jong, Sadar Hills KMC, Keithelmanbi a jong kahin bol uvin, neocha khat hijongle, janpung ko lang khat hin kabol uvin, tua hi, lai hi ibol u ahi. Tua hi, i political demand u hi stagnant chu na, tui kiti ma kiti chu. Hoilai a imu ham, hoilang direction ivet u ham jong kihethei mong mong lou, akiching umlou, pura future hi bleak, blur jeng chu. Lungset umdan u hi na, ithohnau lai chan hi mong mong tan na. Ahin, hiche igenthei lai tah, stagnant a um lai tah uva ipi hung gingdoh tam tile popular government na. Popular government kiti chu, tua suspended animation a kikoi ho hi chu. Suspended means only for a time being chu. Khatvei le suspension chu kiladoh ding, function hi kit ding chu. Na, hiche ahung function ding le chun, tua suspension a kikoi pa hi, kikoi kit thei chu, biren mama chu na. Kikoi kit mai thei, ahilou le midang kha hung kilheng kit mai thei chu. Hiche hung kilhengdoh, biren hihen lang athah khat pa a chu hijongle, hiche process a hung kilhengdoh government chu popular government. Popular government. Amaho sung kah a popular government na. Hiche chu kidei lou ahi mipin na. Tulai tah tu, tuni khat ni ni masanga pat a hung ging doh, tu chan a ging, mipi lungsung khen jing a kicheh umlou. Anjou a isei u, SoO, KZC, chule i representative ho, ibola gamla tah a Guwahati a ga kihoulim khel khel u ham, tia question ibol u chu hina. Hiche hi popular government hi ahin sankha diu hi ginmo um ahi na. Ipi atile separate administration nang le kei mipi igenthei uva, adeh a hinkho chan hon administration separate in ding i demand le jing lai tah uva chu i vote man lu tah uva ilhen doh ho chu. Hilanga Meitei, eidou teu, eigal teu, chenna khopi, assembly a khu, pan teitei ding atiu ham. Ministerial berth chan teitei ding atiu ham. Deputy CM post chan teitei ding atiu ham. Hichu kipe chu ibola kipe ham. Meitei kimomsahna dinga government in abol chu. Hichu i representative ho hi nom diu hi chu, ginmo hi chu me. Hiche ginmo jeh uva chu, hiche ibol u hi in, hiche ibol men seh seh uva pressure ipe nau hi na, tua meeting a che ho hi. Isei tauve. Hilai, Tuibong a kihou thei lou ham, New Lamka a kihou thei lou ham, Tengnoupal, Churachandpur, Kanggui, Saikul, kihou thei lou ham. Ibola langa ho iche khel khel lou ham. CM Himanta Biswa Sarma ikineppi tantan u ham. Biren best friend hijeh a ikineppi u ham. BJP North East in charge, Sambit Patra, ichan a bol thei ama ikineppi u ham. Poster boy hi bou chu me. Ima bol thei umlou pi. Poster boy to Minister of Home Affairs. Ibola amaho lung ahel le hel uva. Ale lamkai hon. AK Mishra kakimupi le hitin. Kei imacha lou pa AK Mishra toh kimuto bou chu. Ashoka Hotel a. Su ho kimupi na mun tah kakimupi chu me. Imacha hilou pi chu AK Mishra. Poster man bou chu me. Aga thah ding le kha thah ding. Decision making hi naisai lou chu me. Eikimutopi diu, itup diu chu Amit Shah hi chu me. Hiche chu ka gam a hung in kihou thei tina lai diu chu. AK Mishra toh kihou uva. Neo neo, development neo neo eihin piu le, ikipah uva. Chuni chu ikai loi loi u chu na. Ahin tu chunga chu. Point 6 lah a khat chu cessation of hostilities. Peace kiti chu define bol in kiti le. You can define in many, many, lampi tamtah define nabol thei chu. Chu lah a khat chu ipi ham. Peace kiti chu cessation of hostilities tina ahi tiu le, dih chu. Ahivanga chu, inam lamkai hon ipi sei ham. Eiho custom ngailu te hi jeh uva chu. Hemkham tia interpretation ahin bol a chu. Ken ipi ti kalem chu. Customary interpretation kati chu. Cessation of hostilities hi na. Nang le kei sunga lut ta chu hemkham ti le, ajeh chu kijakha chu hemkham chu. Cessation of hostilities kiti la chu ipi jong kihelou pi a. Tulai tah hi ilamkai ho khat hin, le ni hin. Hemkham theory hi explain abol a, research abol a, propose abol a, hita hi promote abol jing lai tah tua hi. Online meeting hi la, physical meeting hi la, consultation hi la, ipi space amuna tin chan uva hemkham, hemkham asei lai tah. Ilungchung uva, sung uva mind game kiche mu chu. Hiti chu hemkham. Oh, hiche chu ham o hemkham. Ipu ipa hemkham chu ba, hiche chu sei hin. Meitei te chu ham, hemkham bolpi thei chu la. Tiuvin, hemkham chu signature kai tah tau hen. Talks kipan le. Side langa, warring communities teni kah a. Ol ol a thip, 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 thip mang jal ding. Ahi langa extension um ta ding. Extension mu hon, pocket full. Full pocket stipend. Na, hiche chu. Hiche dou thei pen chu nang le kei hi chu. Rights inei chu. Eiho political future decide bol ding chu koima hilou pi. Hemkham kiti chu nang le kei kah a bou chu. Government toh ibolna ding umlou. Nang le kei customs kibang choi teni kikah hemkham ikibol ding ahi a. Government of India, Government of Manipur, le koiham khat te chun hemkham isign ding hilou. Hia chu, cessation of hostilities chu, signature hung kikai a ahile, extension hi peuvin tin, popular government, ministerial berth ni ichan ho hi thum le li hung kichang in tin, deputy CM post hung kichang in tin, ikichai uve. Na, hia chu chu hi, adou thei ding hi koima, CSO, PP chu, ilhahsam u hi tua hi na. Koima cha ding ngam lou hi, tengtah kisei jeng le na. Hia chu, spontaneous ama from within a hung kon doh mihem, eiho hi, ikipatna uva People's Movement. Na, People's Movement, idei uvam. I tiu chu na, i ja khau chu na. Hia chu chi hi, bol u te tia hi. All the way from National Capital na. Jantar Mantar a ka kisen sen uva, ka pen pen uva, chu kichim talou. Saipikhup ijat i kisilpi uva, muffler nampun jat i kisilpi u chu, cha chu kichai thei lou. Cha kona chu ipi bol doh thei be um am tia hi, ponbuh keh le na hi langa hi, Kukiland gam a hi hung kihung ahi. Chi mipi in, tua thamcha i kikhop doh ti ding hi mai in tin, nangma kona na sei son ding, nangma People's Movement, tunia hung jouse hi, you all are an ambassador of People's Movement. Oh, na sei son diu, na sei son diu, na sei son diu. Hiche People's Movement hi iti chan campaign bol diu ham, function hi sa loi loi ngai hi na. Hia chun tu hi slogan sam u te na. Na nam na ba? Houlim khat bol le na ngui den, na ngui den man u na. Tun cham khat. Na, Jantar Mantar a ho nei mu ji diu ba, YouTube a ho ka sap jiu ko na. Hiche lai a hu full rigor, full energy. Oh, ta hi ko ke le na ki ma kui ka kichat de ong. Ka gam hi chu la, i gam hi lo, i bula Guwahati a ka chi ngai ong. Guwahati a meeting ka bol de. Na ja chu lo ham ka ti chu. Agenda, ipi agenda, hidden agenda am ham. Himanta Biswa Sarma kinepina agenda ipi ham. Na, ala North East in charge BJP pa, i kinepina ipi ham. Chite ni ti lo chu hidden agenda ipi ham. Ala lamkai hon, mihem mu thei lo, mu theina vision, vision. I chan lom lom na nei uva, na mipi te, na thapi teu, ele, na vote pi teu, seidoh nom lou a na um u ham na. Separate administration na pat nauva ibola tu chana mong phongdoh lou a na um u ham. Na. Vela thipchet na tou nei u ham. Kihou ding na tiu le Guwahati a na ho, na ga kihou le kihou lou ngai o. Na kihoupi ding mipi, kihou mai la. Consultative meeting kou tau ngo. Na. Mipi toh kihou kihou chu la. Mipi idea la ven ding, kihou ta ta. Ibol u se secret, secret, na. A ground realities na hepoi. Thil khat ibol got le. Thimin, ground realities na hepoi. I kiti le le na. Delhi langa kium na chu em mai au si kihel lou ding a i kingoh le le na. Laiya Kukiland a um na chu thil jouse he tei tei ding na. I ngoh chu. Office, thil khat na bol nom le, physical a na test, na submit nom mai le, Delhi ti lou um lou chu na. Nei thot uva ka thahpi thei chu. Elo gam khat i ngansi thei chu. I pan na thei chu um chu. Office a chom ha kisei le. Office a hi, NCST, National Commission for Scheduled Tribe hian, ipi office hi jong le. Document submit a chi chu. Kuki ti lou chu koima, ima het, na het lou. Document ka submit chu. A koma Google a bol le chu. Chomkhat tou ka sunga ho ve phit uvin tin. Google a type le. Na. Kuki ti lou um dih lou chu. Chu hi. Tia chu Kukiland. Tia Jantar Mantar a. Ngampi la ka sap u chu. Na. Consultation nia ka sei chu. Parliament sunga Kukiland sam chu seipa chu PA Sangma Garo ho chu na. Ani na Jantar Mantar a Kukiland chan chu KSO Delhi NCR chu. Chu chu het diu chu. In langa um hon imacha na lungneo na diu um lou chu. Ijat sei vang va. Chu chan na diu um lou chu. Tuin slogan na sam u ta.